صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى النبي الرسول الطاهر. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الهادي الرسول الظاهر. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المرتضى المهدي الحبيب الشاكر. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من نوره الأزكى العظيم الباهر. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفراد وقت سابق أو آخر. يا رب صل Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dengan dirinya Maulid ini, ya Alhamdulillah, Maulid ini yang dinamain Maulid Mahmud. Ini sebenarnya bukan Maulidnya Ana, tapi Maulidnya Rasulullah dan Maulidnya kita bersama. Alhamdulillah kita bisa berkumpul di siang ini, Alhamdulillah. Dan sedikit Ana ingin membacakan manaqib dari Al-Arif Billah Al-Habib Alwi bin Abi Bakar bin Fiqih. Al-Habib Alwi bin Abi Bakar bin Fiqih adalah seorang pecinta ilmu sebagaimana dengan didikan ayahnya Al-Habib Abu Bakar bin Ahmad bin Fiqih. Dengan didikan ayahnya tersebut, Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih dapat menghafal Al-Quran di usia yang sangat dini, kurang lebih 7-9 tahun. Dan dapat menghafal beberapa kitab-kitab ilmu syariat. Dengan didikan, dengan kecintaannya terhadap ilmu pula, beliau Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih memutuskan untuk berangkat ke kota Seribu Wadi Hadramut di saat beliau masih umur 10 tahun. Terik panas di Hadramut bukanlah suatu rintangan untuk menghentikan perjalanan beliau untuk menuntut ilmu di Hadramut. Perjalanan yang beliau tempuh amat sangat jauh dengan menaiki kapal laut kurang lebih 40 hari. Perjalanan yang beliau tempuh dengan diantar oleh seorang masyayikh utusan dari ayah beliau, dan sampai pertengahan jalan atau pertengahan laut, seorang masyayikh yang mengantar Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih meninggal dunia. Karena sudah separuh perjalanan yang beliau tempuh dan tidak mungkin untuk kembali lagi, maka jasad seorang masyayikh tersebut dikebumikan di laut. Dan ketika Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih melihat jasad seorang masyayikh tersebut, tak terasa terlianglah air mata Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih karena kesedihan beliau kehilangan seorang masyayikh tersebut. Meskipun beliau Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih sendirian di dalam kapal, dan di saat umur yang sangat dini, tak sedikit pun semangat beliau menipis untuk melanjutkan perjalanan pergi ke Hadramut demi menimba ilmu warisan kakek beliau baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesampainya beliau di Hadramut, Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih disambut oleh saudara ayah beliau dan dititipkan kepada Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur, sahib Bughyatul Mustarsidin. Beliau adalah mertua Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Dan ketika itu Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur belum membangun pondok, maka Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih tinggal dengan Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur, sahib Bughyatul Mustarsidin. Beliau Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih khidmat
dan belajar kepada Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad Al-Masyhur. Kemudian setelah Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad Al-Masyhur membangun pondok yang dinamain Rubat Darim, beliau Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih menetap di pondok tersebut. Di samping beliau Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih belajar kepada Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad Al-Masyhur, beliau juga belajar kepada putra beliau Al-Habib Alwi bin Abdul Rahman Al-Masyhur dan Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Masyhur. Dan Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih juga mengambil sanad keilmuannya kepada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, pengarang Maulid Habsyi, dan Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Syadri, dan Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mukhtar, yakni orang tua Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mukhtar Bondowoso. Di tengah perjalanan Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih menuntut ilmu, ayah beliau Al-Habib Abu Bakar bin Ahmad bin Faqih berangkat ke Hadramaut untuk melihat keadaan Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih dan memberikan kabar kepada beliau bahwa ibunya meninggal dunia. Tak tahan mendengar kabar bahwa ibunya meninggal dunia, ayah beliau Al-Habib Abu Bakar bin Ahmad bin Faqih menenangkan jiwa Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih yang sedang sedih, dan beliau juga menasihati agar Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih tetap semangat untuk menuntut ilmu. Kemudian ayah beliau kembali ke Indonesia, dan selama di Indonesia kurang lebih 1 tahun, ayah beliau Al-Habib Abu Bakar bin Ahmad bin Faqih meninggal dunia tanpa ada seorang pun yang memberikan kabar tentang meninggalnya ayahnya. Seketika itu pula Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mukhtar mengkasyaf dan memeluk Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih dan mengusap kening beliau seraya mengatakan, bersabarlah, saat ini engkau menjadi anak yatim piatu. Saat ini ayahmu telah meninggal dunia. Kesedihan Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih tak sedikit pun mengurangi semangat beliau dan menuntut ilmu. Di saat kesedihannya pula, ada seorang yang tak pernah beliau jumpai sebelumnya. Cahaya yang terpancar dari seorang tersebut dan aroma wangi yang keluar dari tubuh seorang tersebut membuat Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih tak kuasa untuk menahannya, tak kuasa untuk memandangnya. Tak kuasa untuk memandangnya orang tersebut. Orang yang tak pernah Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih jumpai sebelumnya, menasihati dan memberikan amalan supaya Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih tetap semangat untuk menuntut ilmu. Kemudian beliau bertanya kepada orang yang bercahaya tersebut, "Man antum, siapa engkau?" "Ana Muhammad bin Abdullah," yakni Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau terkejut dan tak menyangka beliau diberi Allah Subhanahu wa taala untuk yaqadha bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan terjaga. Bertambahlah semangat Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih untuk menuntut ilmu. Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Syadri memberikan kepercayaan kepada beliau untuk mendidik anak dari Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Syadri, yaitu Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Al-Syadri, yakni saudara Al-Habib Salim Al-Syadri. Di samping beliau mengambil ilmu dari ulama-ulama Makkah dan Madinah Al-Munawwarah, setelah selesainya beliau menuntut ilmu, beliau Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih berdakwah menyebarkan syariat syahadat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke berbagai negara seperti India, Pakistan, Malaysia, Brunei Darussalam dan negara-negara lain. Dan akhirnya beliau kembali ke kota kelahirannya di kota Sumeneb untuk melanjutkan dakwanya. Beliau mengijazahkan kepada kita salawat, yaitu salawat syifa yang dibaca dengan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin salatan takunu li kulli da'in dawa wa li kulli 'ainatin shifa wa daf'an li kulli mihnatin wa bala wa nasran ala jami'il a'da bi mahdi fadlika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Guru-guru Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Faqih, yakni Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, sahib Maulid Habsyi, Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad Al-Masyhur, sahib Bughyatul Mustarsidin, Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Syadri, Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Masyhur, Al-Habib Alwi bin Abdul Rahman Al-Masyhur, Al-Habib Muhyiddin bin Faqih Tarim, Al-Habib Hasan bin Muhammad bin Ibrahim bin Faqih, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, Al-Habib Aidrus bin Umar Al-Habsyi, Al-Habib Hussein bin Muhammad Al-Habsyi, Al-Habib Muhammad bin Salim Asri, Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Kaf, Al-Habib Hussein bin Muhammad Al-Kaf, Al-Habib Alwi bin Ali Al-Hindwan, Al-Habib Taha Al-Qadri, Al-Habib Abdullah bin Muhyiddin Ba'alawi, Al-Habib Ali bin Ali Al-Habsyi, Al-Habib Mahmud Abdul Razak Ar-Rifai, Syekh Umar Bajunaid Mufti Asy-Syafi'i Mekah Al-Mukarramah, Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Khatib, Syekh Ahmad Al-Bakri Al-Khatib. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan sekilas tentang riwayat hidup
Al-Habib Alwi bin Abu Bakar bin Fiqih. Mudah-mudahan dengan riwayat hidup ini yang ringkas ini kita dapat mengambil manfaat dan dapat menjadikan kita untuk bersemangat menuntut ilmu agar kita dapat menggapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa an-Nabi ar-Rasul al-Zahir. Ya Rabbi salli ala Muhammad. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالنبي والأنبياء والصحابة يوم قمنا عشادا ومن الله مجاهد بكم باسم النبي المعظم فعسى الله يرحم جمعنا ثم نظرا. والجماعة كما استحب تلاوة قصة مولد الشريف وسمائه فإن المحب عند سماع ذكره يهتز ترابا واستبصارا ويمتلئ قلبه فرحا وسرورا ويتواجد من شوقه وحبه كما أن تلك المحبة مغروسة في قلبه. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بمكة بين أهله وأقاربه بالمحل الموصوف المشهور. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاعلم بأن نسبه صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف ابن قصي حكيم بن مرة وأمه آمنة بنت وهب القرشية واجتماع النسبان عند جده الخامس نسبة جلية. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين والاخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت رحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. اللهم انا نسالك بذاتك وصفاتك واسمائك يا واحد يا احد يا اول يا احد يا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بجاه النبي والحسن وبالمرتضى الحسين الحسن وخير النساء ابنة المصطفى تفضل علينا بكل منان. إلهي بجاه النبي والحسن يا الله وبالمرتضى
الحسين الحسن وخير النساء ابنة المصطفى تفضل علينا بكل منن إلهي بجاه النبي والحسن وبالمرتضى الحسين الحسن وخير النساء ابنة المصطفى تفضل علينا بكل منن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج